Alé, nou sava. Gaby, moin lé délégé aswar par Jean-Claude Coindin d'interview aou aswar sur Kanal Austral. D'ailleurs, bonjour. Bonjour. É anou, kan nou di bonjour, nou di bonjour konmsa, nou, hein. Nou, konm vié dalon, nou. Alor, i fé ke la, se soir, mi doi poz aou dé késtion, an tout intimité. É tout sak nou na pou dir ant nou, i rèstra pa ant nou, parske nou na Kanal Austral, lé zan i gard anou, tout sa la. Tout moun sa i ékout sa. Nou lé konsian. É d'ayèr, nou profit lokazion pou souèt in bone ané a tout le moun, tout le moun, puiske, lé zoditèr. Jean-Claude la pas kan mèm mon klip fin d'ané. Voilà. É bone ané, hein. Voilà. É mi souèt tout le moun bone ané osi. Voilà. Hein ? É moin, mi prévien le moun, moin sé le ranplasan de Jean-Claude la se soir pou lémision En toute intimité. Sé la, apré lé galèr ke nou la koni an Frans, nou la trouv anou si in plato télévizion. Nou la pa kozé, zamé nou noré pansé ke nou noré, in zour nou rotrouv anou, voilà, nou rotrouv anou konmsa. La, dan out proshin spéktak, lé konm nou la fé avan, nou la tourn ansanm pou kraz séga isi, La Rényon. Nou na dé dat de prévi é tout sa. Sa nou va parlé talèr or antèn. Ou kontinié travay. Moin la apri ke ou néna in nouvo saksofone. Mé non, nou la réparé, ou koné dopi avan, mi zoué sakso. Oui. Ou konpran, la, la gingn répar ali, mintnan mi ropran tou dousman. É out sakso ténor, néna vréman in bon son, hein. Ah oui, sa fé dé zané, li lé pli vié ke moin, le ténor. Gaby, moin lé zalou. Ouais, moun, par égzanp, i di aou li lé zalou. Li lé pa zalou, li, mé moun i di pa ou, i fé, méfié aou. De tout fason, ant nou dé ou la, la poin se problèm la. Non, mé mi rès si lalto é ou rès dési le ténor. Si le ténor. É lé dé ansanm, i marié, i fé in bon séga pou à La Rényon, pou La Rényon. É sirtou pou nout kiltir, konmsa, i shanj pa. Inn i fé la promièr, lot i fé la segonn, é nou zoué konm nou lété an Frans. Ben oui, voilà. Kan nou sort dan studio, shakinn té fé la parti, hein. É moin té vé osi, par le biais de se interview inprovizé, ke remèrsié aou, é pi d'avoir invit amoin d'èt out batèr. Oui. Parske avan nou té rival. Ah oui. Lavé Soulmen Paris. An 82, Tropiques de Paris. Lavé Tropiques de Paris é Soulmen. É Soulmen. É la, kan inn i zoué Bataclan, lot té zoué Mairie 14e. Mairie 14e. Kan lot i zoué Mairie 14e, lot i zoué Bataclan. Bataclan. Mé té tou, hein, koméla, lorkès Tibra la ranplas anou, lorkès Tibra, sé disc jockey. Disc jockey, oui. Koméla, ba, épi disc jockey, koméla, é pi an 82, oui, mi remèrsi Tropiques de Paris, puiske banna la resoi anou, Soulmen. An 82, promié konsèr ke nou la fé an 82. Ah oui, lakèy lété, é mèm nou té vé fé pété, mé Soulmen la fé pèt anou, parske banna lavé la vèrv rényonèz, kan banna la arivé, lavé ankor le san. Mé nou, nou la été in pé tro infliansé par lézot mizik, à Métropole, laba, oui, Paris, hein. Kibèn, brézilièn, antiyèz, é kapvèrdièn, a lépok, té zafèr. Donk, tout se bann mizik la, la dénatir lé Tropiques de Paris, alor ke Soulmen, kan li ariv èk séga la, li ariv èk séga konm in zinzanm ke lété, ke la pous La Rényon. É nou té in zinzanm mèt sou sèr. Épi, nou remèrsi osi Michel Admet, Michel Adélaïde, té avèk nou, nou la bien pasé kan mèm in moi a Paris, bien mèm. Ah oui, la, a lépok, lé zorkès, Gaby, zot lavé in teni é nou lavé nout teni. Oui, oui, shakinn lavé nout teni. É la, sé sa mi vé rofèr isi, avèk, mé la, nou va fèr le fizion. Nou va fèr le fizion, avèk moin, é nout mizisien va, é avèk le pé de tan ki rès amoin pou viv, mi èspèr ke Bondié i ramas pa moin tout de suit. É... Ah, moin osi, parèy. Ben oui. Ou koné. I fo nou rofé se lorkès avèk in mambo, avèk in tumba, avèk pèrkision, avèk tout zafèr. Konm nou té fé Paris. Konm té, voilà, avèk, parske lé pèrkision lé pi an valèr, mi kritik pa lé group La Rényon isi. Mèm dan lé séga ke mi antann, lanrozistroman, i mank dé pèrkision. Non, mé voilà. Mi moukat pa. É si té pas dan mon min, Mé té mèt omoin kat, uit pèrkision dedan. Voilà. É la pi la klosh, la pi la klav, la pi lé tumba, mambo, timbalès, tousala. Kom nou la fé dan lé mienn, dan lé vot osi, voilà. Parske i fo pa oublié ke nou la vréman fizioné. É Mamzèl Zaza, moin la gard in bon souvenir, moin té dan le studio, Gaby la di amoin konmsa, zoué konmsi ou té in profésèr pou moin o nivo la striktir. La striktir. Sé normal. Ou la di amoin, Jean-Paul, rèspèk la striktir é zoué, par kont, konmsi ou zoué dan le bal. É nou la zoué konm dan le bal, é Mamzèl Zaza la pèt kaka difé. Excusez-moi. La fé Casino de Paris, la fé partou. É té parèy, madam, madmwazèl, mésyé. Li, Gaby té pianis dan Lasasin. Apré la, Lasasin nou la manzé o sou-sol 18 rue Eugène Sue, dan le 18e arondisman, koté Pigalle. La, nou lavé manzé, la boir, é Lasasin la été anrozistré an 4 èr de tan. Oui. Voilà. Kèl landroi ankor Lasasin lété ? Dan le 18e. Dan le, oui, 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 dan le 18e arondisman. Vèr Clignancourt, ouais, voilà. Ouais, ah, voilà. Pa tro loin Pigalle. Té pa Pigalle. Ouais, pa tro loin Pigalle. Pigalle, té le rom pa bon mèm. É lé vré ke sé dé bon souvenir. In plézir amoin de... Mèm, mi doi poz aou késtion la. Oui, oui. É la, nou la pa fé, nou sava dan in zanr de konfidans. Mé anfin, mi èspèr ke le piblik i konpran. I konpran anou. I konpran. Sé dé gran moun zordi ki yèm la mizik. Nou la galéré dan dé bal rényoné. A in moman doné, nou la fé le mèm orkès, Sulmen avèk Tropiques de Paris. Tropiques de Paris, parti de Mulhouse. Ouais, loto la tonm an pann, Renault 15 la tonm an pann dan la nèz. É Michel Adélaïde té pous avèk le gan in min, é lot min, li té mèt dan son pos. É loto kan la démaré, lé dé Michel Adélaïde la dérapé, banna la mank tonm dan la nèz. Non, sé dé bon souvenir. Loto, le pianis la démaré. Kan mèm, Michel lé parti, na dé bon souvenir avèk Michel. Ah oui, nou la vi. Kan li ariv dan le studio avèk moin, li la voulu ke mi donn ali tout mon bann konpozision. Moin té fine prépar in 33 tours. Mi rovoi ankor son moustas. Li la arivé, li di amoin, Gaby, non, sa sé pou moin. Moin té oblizé prépar in ot afèr. La mèm, moin la fé pa komann pa lézom. Oui, voilà. É moin, la u lonèr de reprann ali, parske kan Gaby la té fini artourn La Rényon, moin la repran Fanm komann pa lézom, mé mi apèl pi la tonalité. Moin, mi shant an fa. An mi. Ébin, moin, ma la bèz ali an fa, é lé parol, i vien tousèl a in moman doné. Sé sa in tib. In tib, ou koné pa ke sa sé in tib. Non, i koné pa, i koné pa, i koné pa. Nou fé sa, nou, a tout morso lé bon. Apré, sé le piblik ki jij, sé li ki désid, ouais. Néna morso ke ou fé, konm Lasasin, tousala, ou konpran, hein. Lavé dot morso osi, lavé dot morso, dot morso. Banna i fé sa, ou konpran. É sé sa lé pa domaz. Mé bann demoun ki yèm out mizik la, Gaby, banna i ékout osi lézot, hein. Ah oui. Mèm lé vot osi, Jean-Paul, hein. Ah, konm i antann banna i di, le rom la pa bon mèm. Ba parti Saint-Paul laba, mésyé Kondoki, mi di ali bonzour. Mé marmay la i koné tout parol, shanson. Koné tout parol, tout mon parol. Ou va pa dann konsèr, la, défoi nou lé oblizé. Moin mèm, amoin mi oubli. Nou la pèr. Banna i koné, i shant avèk nou, nou koné pi. Oui, oui, oubli, voilà, i ariv, mi di, bin, pik ali lo fin, konm di. Lé konmsa, lé konmsa. Amoin, moin néna in prétèks, moin, mi di boi kanar. Boi kanar, ouais. Non, parske ou pé pa retenir tout shanson ou la fé. Non, non, na tro, na tro dan la tèt, na tro. Alor, i fé ke ou répèt, ou ariv si la sèn avèk in sèrtin strès. Avèk in sèrtin, oui. Nou lé strésé, nou, hein. Na in moun i ariv, i di amoin konmsa, i di, poukoué ou panik konmsa lo zour, madam osi. Poukoué ou nèrvé in ti pé, ou lé in ti pé nèrvé, aswar sa zoué. Bin, parske Édith Piaf la di konmsa a in ot shantèz ke té débit, la di, le shantèz la di èk Édith Piaf, pourquoi vous stressez ? Moi, j'ai pas de stress, moi. Édith Piaf la réponn ali, le stress viendra avec le talent. Kan ou... Ouais, lé vré sa. Lé vré sa, lé vré sa. Lé vré. Nou mèm, kan nou néna in konsèr pou fé la, la, défoi, le midi, mi manz pa. Bin oui, néna tousala, moin lé strésé, mi di, bon, fo, kan lé zafèr la fini, apré, mi manz apré. Mi manz pa vréman, Jean-Paul, hein, lé konmsa. Moun i poz dé késtion. Nou sa abord so késtion de strès. É pardonn anou, mé sinpleman, moin, moin la koni in périod ousa té falé amoin in ti léfé. In ti whisky, in ti... Ben oui. É Henri Salvador, li, dan lé loz, li té boir son boutèy de vin osi. Apré, mèm Bigard, bann demoun, mé sinpleman, apré, dan la semèn, fo marsé. Oui. Fo éliminé, ouais. Sinon, nou té pi la, non ? Ouais. Pou nout laz. Konm di banna, lo rom la pa bon mèm, nou boir mèm. Nou boir mèm. Sinpleman, i konsom avèk modérasion. Modérasion. Moin néna in sirpriz pou ou. Hein. Sé ke dan lontan, mi admir aou an tan ke shantèr. Donk, mi done aou in trofé. Ah bon ? Sé lé flèr. Sa, bann flèr, bann fanmi i èm bien sa, hein ? Eh oui. Mé la, sé pa lafèr, sé in kado ki vien de mon kèr. Moin la di Jean-Claude, avan li la parti, parske li la di amoin ranplas lémision pou fé le... Mé koi, pa li la parti an Inde ou la parti an Frans, non, mé li lé dan le koin mèm. Li lé in pé strésé, sir, avèk tout travay trè okipé. Ouais, ouais, ouais. É konm in moun lé trè okipé, ouais, in moun konm Jean-Claude, zamé ou antann la di la fé èk li. Non. Parske sa lé okipé, la poin le tan okipé. Koné bann demoun i okip la. Zot i travay pa la, pou rien pou fé. Zot lé pa okipé. Mé kan ou lé okipé, madam, madmwazèl é mésyé, ou la poin le tan okipé. Non, ou la poin. Ou la poin, ou la poin. Sa lé okipé, la poin le tan okipé. Lé vré, lé konmsa, donk Jean-Claude, la, zamé ou la antann la di la fé si li. Non, non. Par kont, demoun i fé la di la fé si li. Ah, di son kal tro shèr, koman ? Ou rogard lémision, ouais, la, ma pou défann aou. Apré, ou va di amoin, atann, poz ali atèr la, a tes pieds, parske la, lé konbien zan trofé désèrné par moin. Ah, lé bien, ton trofé. Ouais, oui. La, ou mèt sa dan out salon, ou di, Jean-Paul la di amoin sa. La, par kont, sa la mi, eh, lé pa artifisièl kan mèm. Hein ? Oui, mé lé pli inportan k'in afèr an or, in moun la di aou sa ipokrit. Moin, koman la di aou sa, sé avèk le kèr. Mèrsi. Voilà, nou na dé trofé, lé zafèr. Alor, moin té vé nou té shant in shanson ansanm. Mé le shanson nou sa shanté. É Fanm komann pa, kèl shanson ou vé shanté ? Ah, sak ou vé. Hein ? Sak ou vé. Ben, shant sak i vien dan out tèt, parske sé ou l'invité a mon plato. Ben oui, parske ma promi, banna, oui. Ou koné, banna i èm Fanm komann pa lé zom, né, sé, né, mé da moin in shanson ke ou i èm. Fo pa shanté san Fanm komann pa lé zom. Ti Michel Gro Pat. Alor, anvoy aou. Anvoy aou. Boug oki pa frékantasion. Ou koné sa, ou ? Boug oki pa frékantasion, oui, kan ou lé oki la, banna i koné pa. Lé vré, kan ou lé oki, é mi koné kékshoz la-dsi, demoun, kan ou la poin la. Ah, i koné pi. Ben, ou sort pa, parske ou la poin kamarad, ou la poin frékantasion. É nou dé Gaby, nou koné kosa i vé dir. La vie est un chemin qui monte et qui descend. Zordi, nou di pa nou lé anlèr, nou lé pa anlèr. Non, nou lé pa anlèr, nou, solman nou koné tout le problèm. Mé solman nou koné tout le problèm. Tout le problèm. Nou la pasé, nou koné, nou la viv an Frans, nou koné. Doulèr ke nou koné, rienk anou tousèl i koné. Oui. Sé pou sa moin lé fièr, nou, pou kozé de vérité. La, sé pou sa, la, an tout intimité, la poin richès. La vie est un chemin qui monte et qui descend. Lé vré, pa vré, Gaby ? Oui, lé vré, sa. Ou la poin de dir demin matin, parske ou koné pa kan ou ariv, pétèt demin ou lé pi la. Ben oui. Hein ? Èske ou la déza vi in kofréfor i suiv in sèrkèy, larzan, kont an bank la ? Le zour ou sa va la, i suiv pa ou, li. Ou sa va konblé. Non, poin. Ou néna in kof ankor la, banna i vien kas la kaz. Oui, banna i kas la kaz. An plis, ou néna in gro loto, banna i vol loto. Ah oui. Alor, ben, viv pti, konmsa, ou rès ti kolon, ti kolon. A pti pa, a pti pa, a pti pa, ti kolon, a pti pa, a pti pa, a pti pa, nou avans, nou manz. Moin, konm talèr ma di azot, mi manz la viann. Kan zot i invit amoin, moin lé oki, mi sa pa, mi ashté pa la viann. Ou manz la mori shé nou, alor. Mi ashté la mori. Mi ashté, non, la mori mèm, sé la mori, talèr pli shèr ke la viann. Konm ou lé invité tou lé zour, moin, pi la, banna i donn pa ou la mori, i donn pa ou rien. I donn aou rienk la viann. I donn aou rienk la viann. Eh, la kaz ou manz mori, konm i ariv la kaz, mi manz dé zèf, mi manz, mi konsèy ti rougay la mori, trankil. Mé ou viv bien, ben, dan la politik la, si la viann, i manz tro la viann la. Mé mi di pa mi manz pa la viann, moin. Mi manz la viann zot kaz. Konmsa mèm fo fé, Jean-Paul, ouais. Fo viv. I rès dé zour pou viv, i rès, avèk le pé de tan ki rès pou viv la, nou manz, nou boir. Na troi zafèr lé bon dan la vi. Manzé, dormi, fé lamour. É kan ou gingn pi fé lamour, sé manzé, dormi, romanzé. É kan ou gingn pi fé romanzé, ou gingn dormi, manzé, rodormi. Sé sa, sé tou. Or, sé pa kan ou lé, Kan ou lé privé dan li, ou bouz pi ditou. Hein ? Bann infirmièr i vien soign aou. Ah, kan ou lé privé, linfirmièr i ariv, i trap aou, i tourn aou, non, i tourn aou, i vir osi lot koté, i vir a droit. Ah, bin, mi vé pa ariv la, moin. Mi vé pa ariv la, moin. Oui, oui. Ah, bann mizisien i ariv la, talèr, banna va akonpagn anou in ti kou la. Bin, la fé aou in sirpriz, zistoman. Oui, la fé in sirpriz. Ou té vé pa shanté dopi talèr, zistoman, voilà, ou va shanté. Out piano fini réglé, ba, tout afèr. Non, la poin lo piano, néna gitar, Néné amenn son gitar la. Bin, la, ma antann in son piano, moin la. La poin gitar, mi kan trap out gitar, Néné. Mé out piano pa amené, non ? Moin la amené, solman fo branshé tout sa la, la poin lo tan branshé la. Bin, i bransh dési de... Kom banna lé, nou an émision, an plas Jean-Claude. Banna va fé dir. Ou gingn pa koup sa, nou trap in klavié pou zoué ? Ah ouais, ou té, bin, ma pou gard, moin donn lé zafèr la, nou, hein ? La pli i tonm. Atann, mi sa trapé. Alé, trap out klavié. Non, parske nou, banna la koupé. Ah bon, la fine koupé la. La koupé la, Jean-Claude. Alé. Lès demoun kozé, té mari zoli kom mové zab. I ti rès pli zamé dan la kaz pou té fé ton ménaz. É moin té oblizé pran, kan nou té gingn pa péyé. Larzan mi donn até, tou lé moi ti donn amoin traka. Marinèt mon gaté, oubli pa nou la émé. Konzèrv nout bann zanfan, romini viv kom avan. Marinèt mon gaté, kèl traka nou la gagné. É dopi la lang demoun, ti oi bien zot i anvé nou. Marinèt mon gaté, oubli pa nou la émé. Konzèrv nout bann zanfan, romini viv kom avan. Marinèt mon gaté, kèl traka nou la gagné. Dopi la lang demoun, ti oi bien zot i anvé nou. Ton larzan pou le moi, Marinèt, ti oi ti dépans tout. Kanmèm nout voizin i fé la fèt, nou mi ti suiv la rout. Si ti ékout amoin, mon gaté, touzour nou va tourn ron. Malgré ti antann demoun pou plin, ti vo mié ti mèl pa dedan. Marinèt mon gaté, oubli pa nou la émé. Konzèrv nout bann zanfan, romini viv kom avan. Marinèt mon gaté, kèl traka nou la gagné. Dopi la lang demoun, ti oi bien zot i anvé nou. Marinèt mon gaté, oubli pa nou la émé. Konzèrv nout bann zanfan, romini viv kom avan. Marinèt mon gaté, kèl traka nou la gagné. Dopi la lang demoun, ti oi bien zot i anvé nou. Alé ! Marinèt mon gaté, oubli pa nou la émé. Konzèrv nout bann zanfan, romini viv kom avan. Marinèt mon gaté, kèl traka nou la gagné. Dopi la lang demoun, ti oi bien zot i anvé nou. Marinèt mon gaté, oubli pa nou la émé. Konzèrv nout bann zanfan, romini viv kom avan. Marinèt mon gaté, kèl traka nou la gagné. Dopi la lang demoun, ti oi bien zot i anvé nou. Ton larzan pou le moi, Marinèt, fo pa ti dépans tout. Kanmèm nout voizin i fé la fèt, mi ti suiv la rout. Si ti ékout amoin, mon gaté, touzour nou va tourn ron. Malgré ti antann demoun pou plin, ti mèl pa dedan. Marinèt mon gaté, oubli pa nou la émé. Konzèrv nout bann zanfan, romini viv kom avan. Marinèt mon gaté, kèl traka nou la gagné. Dopi la lang demoun, ti oi bien zot i anvé nou. Marinèt mon gaté, oubli pa nou la émé. Konzèrv nout bann zanfan, romini viv kom avan. Marinèt mon gaté, kèl traka nou la gagné. Dopi la lang demoun, ti oi bien zot i anvé nou. Marinèt mon gaté, oubli pa nou la émé. Konzèrv nout bann zanfan, romini viv kom avan. Marinèt mon gaté, kèl traka nou la gagné. Dopi la lang demoun, ti oi bien zot i anvé nou. La Rényon té lété dan le van, kravat papiyon, sili katon, badalan, bat téléfon. Mé kas pa koté travay, té sénaté, ozordi mi daté, to la trouv dominaté. Mé ta shanp té rant La Rényon, ta fanm la refizé, demann ali pou kèl rézon. Li zoli, koté zoli, li gingn myé dominaté. Gramoun lavé bien di, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom. É moin mi di osi, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom. Gramoun lavé bien di, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom. É moin mi di osi, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom. Sa fé mal amoin kan ma la trouv até dan léta ke ti lé vréman, ma la vi ke ti fé pitié. La, moin pa té dir amoin la vérité, pétèt pa èd até pou désann de se malizé. Kan moin mi pas se shemin, pa bezoin di amoin mi voi ke la riv até. Kan moin komans ti lé 4 èr di matin pou té sèl fanm la, sinon sa, ki ta Gramoun lavé bien di, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom. É moin mi di osi, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom. Gramoun lavé bien di, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom. É moin mi di osi, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom. Sa fé mal amoin kan ma la trouv até dan léta ke ti lé vréman, ma la vi ke ti fé pitié. Sé pa té dir amoin la vérité, pétèt pa èd até pou désann de se malizé. Pi ékout amoin, mi pas se shemin, pa bezoin di amoin mi voi ke la riv até. Travay komans ti lé 4 èr di matin pou té sèl fanm la, sinon sa, li vin kit até. Gramoun lavé bien di, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom. É moin mi di osi, koméla, fanm i komann lo zom, fanm i komann lo zom, fanm i komann lo zom. Gramoun lavé bien di, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom. É moin mi di osi, koméla, fanm i komann lo zom, fanm i komann lo zom, fanm i komann lo zom. Gramoun lavé bien di, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom, fanm komann pa lo zom. É moin mi di osi, koméla, fanm i komann lo zom, fanm i komann lo zom, fanm i komann lo zom.